'S ann leis a' bhàrdachd, Ayolas agus am Balach, a bhuannaich Dòmhnall Ruadh Crùn na Bàrdachd aig a' Mhòd Nàiseanta ann an 1938. Dè bha sònraichte mun bhàrdachd sin? Thuirt aon de na britheamhan gur e Ayolas agus am Balach prìomh phìos bàrdachd na linne. Stèidhich Dòmhnall Ruadh a' bhàrdachd air stoirm gaoithe a thàinig air Uibhist a Deas anns a' bhliadhna 1921. Ach 's e dòigh san robh esan a' faicinn a' gheal a bha sin, gun robh seann diathan pàganach a' tighinn còmhla airson Alba a sgrios. Aiolos, dia na gaoithe anns a' Ghrèig, Neptune, dia na mara anns an Ròimh, agus Thor, dia na tàirneach 's an stoirm, an dia Lochlannach, Thor. Thàinig iad còmhla airson Alba a sgrios buileach. A-nis, cuimhnich a' bhliadhna far an do rinn e a' bhàrdachd a bha sin, 1938, dìreach bliadhna bhon a thòisich an Cogadh Mòr. 'S e rud a bha an inntinn a' bhàird, mar a bha leithid Hitler is Mussolini agus Hirohito, 's dòcha, dol a thighinn còmhla airson an saoghal a ghabhail thairis. Tha sin, tha e follaiseach às a' bhàrdachd gun robh sin na inntinn. Chan eil dad coltach ris ann an Gàidhlig. Tha còrr is 700 loidhne de bhàrdachd ann. Agus thug e beò na diathan pàganach a bha seo, agus chuir iad eagal orra. Tha a' bhàrdachd seo a' tòiseachadh le Aiolos, dia na gaoithe, a' toirt òrdain dhan bhalach, far a bheil balach gaoithe. Agus seo an rud a tha e ag ràdh. Labhair Aiolos, sèid, mo bhalach, pronn na calg is frois an gràin, rùisg na taighean, spìon a' phraoich, leig na craobhan sìos ri làr, riab is siab is brist is sgalap, bàrdaich m' ainm-sa am measg nan dùl, nochd do shìnleachd dhan chlann daoine, meud am faonaid nam dhà shùil. Sèid gu daingeann, sèid gu cruaidh, sèid gu neòch' gun truas gun chàs, sèid le uile chlì do ghuailleadh, sgrìob do sguabadh, faic a-mach. Agus a-nis dealbh eile againn far a bheil Neptune ag èirigh às a', tha Aiolos ag iarraidh air Neptune èirigh suas airson an stoirm a chur air bhonn. Dùisg, a Neptune, às do shuain, piobraich suas an cuan gu strì, faicim calg air cìr an stuagh, gu còmhradh chruaidh a chur ri tìr. Leum air Alba o cheann gu ceann, crath beanntan gu bonn, èirigh farraige gram rin gnùis, 's bidh neart mo bhuilg ri cùl na tonn. Seo a-nis Neptune ag èirigh a-mach às a' mhuir. Dh'èirich Neptune suas le mòr-ghas ag a chòmhlachadh an àirde mar lann bheag os cionn a ghuailleadh aig cuiridh o ruaig nàmhaid. Sheall e mun cuairt air an ruith ach dh'fhosgail a chuinneanan farsaing, 's e deas gu glacadh na chruidh an aon a thigeadh air oighreachd tarsainn. Thilg e bàta mòr na smùid aig bun-os-cionn leis an làmh làidir, i fhèin 's na mhìnte ga giùlain, thug e an grunn mar àite tàmh dhi. Nuair a laigh i air an aigeal, gheàrr e staileag 's rinn e gàire, choc e smiogaid, shìn e sgòran 's e a' cur bòs dha neart a ghàirdean. Gheibh-sa mise ruith na tonn, 's mise an sonn a dhearbh mo ghnìomh, is mise riaghaltan nan stuagh, an deas 's an tuath 's an ear 's an iar. Ach a-nis, a' bhàrdachd a' sìor dhol suas ann an cumhachd 's ann an dràma. Ach an uair sin an dealbh ag atharrachadh 's e a' coimhead mar a mhothaich aon chroitear ann an Uibhist a Deas, Pàdraig Mòr, gun robh stoirm a bha seo a' tighinn. Agus tha e a' tòiseachadh a-rithist gu socair 's ag èirigh suas a-rithist. Dh'èirich Pàdraig moch sa mhadainn, ris an leabaidh lùb a ghlùin, thug e adhradh 's dh'iarr e beannachd, rinn e carrach os a chionn. A dhleastanas na maidne dèante, tùs a ghnìomh do Dhia nan dùl, sheall e a-mach gu ceann an taighe 's ris an adhar thug e shùil. Mhothaich e bean mhòr fo cleòca, buaireas anns na neòil gu h-àrd, bun na gaoithe anns an earraidheas, grian is fearg trom a' snàmh. Chuala e mèalaich nan caorach 's iad a' sireadh aonach àrd, gaoth na geilt am beul na faoileig 's iad a' sgaothan feadh a' bhlàir. Air gach comharra bu lèir 's gus sìth na speuran ghabh e beachd. Dh'inns a thuigse a rèir a leughaidh gun robh bèistealachd a' teachd. 'S tha stoirm an uair sin a' tòiseachadh. Dh'fhàs i duaithnich, duathal, dorcha, fuar-ghuthach, coltach ri brèin, coltach ri cruth san dealbh ri feasgar balbh an latha an-dè. Agus an uair sin toirt dealbh dhuinn air bàta-seòlaidh, saighead seòlaidh Lochlannach, a' falbh air latha gu math ciùin, agus mar a tha i a' glacadh às an stoirm. Agus mar a theab i dìreach a dhol a dhìth, dh'fhalbh na crainn far a cliathaich, dh'fhalbh na siubhail, dh'fhalbh na buill a bha a' cumail suas nan crannan, 's a h-uile sìon dìreach ann an staid a bha cianail. Bha sgioba aig am beachd gun robh iad dìreach air an call, gun robh iad caillte co-dhiù. Cha robh cothrom sam bith aca ach dìreach tionndadh ri ùrnaigh. Agus tha iad a' tionndadh ri Dia Crìosdail. Èist, a Chrìosdaidh, rim achanaidh, cuimhnich dìreach gar n-àraidhean. Agus tha Eòlas agus Neptune a' coimhead ri chèile. O, uill. Labhair Neptune ri Eòlas. Ma tha esan gan còmhnadh, thèid an latha seo oirnne mar ruaidhe. Ged a bhiodh sàilint a' dòrtadh gum biodh i làn chun a bheòil, cumaidh esan mus deòin leis i an uachdar. Is bochd dorannach dhòmhsa gu bheil i a' ruith tro mo mheòirean, 's gum bi ceathramh na h-òraich cho buannachd. Ach, os esan an t-ùghdar, chan eil seasamh tro ghnùis dhuinn, is feumaidh sinne le ùmhlachd toirt suas dha. So tha a' bhàrdachd fada seo, tha toiseach ann, tha meadhan ann, tha sgeulachd ann, is aig deireadh gnothaich, tha sinn a' tuigsinn gu bheil Dia ann a tha cus nas cumhachdaiche na na seann diathan phàganach.